Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Les épreuves sportives du BEPC, brevet d'études du premier cycle session 2021-2022, se poursuivent aujourd'hui avec la deuxième vague de candidats. Les épreuves vont s'étendre jusqu'au 20 mai prochain. Les différentes disciplines concernées sont le lancer de poids, la course et la gymnastique. Le ministère en charge de l'Éducation nationale indique que des établissements scolaires de la ville de Banfora, dans la région de Cascade, ont reçu des menaces via des messages. Les messages libellés en langue arabe appellent à la fermeture des établissements non islamiques. Le ministère de l'Éducation nationale et l'ensemble des acteurs de l'éducation condamnent cette nouvelle tentative d'attaque contre l'école burkinabé. Il rassure les populations et l'ensemble des acteurs du système éducatif que les autorités administratives régionales et centrales suivent attentivement l'évolution de la situation sécuritaire. Le ministère en charge de la fonction publique a actualisé cette année l'étude commanditée en 2015 portant sur les manifestations de la politisation dans l'administration publique. Cette étude a fait l'objet d'un atelier au cours duquel l'avant-projet de loi portant sur la dépolitisation et le renforcement de la méritocratie a été relu et écrit. Selon cette étude, les manifestations majeures de la politisation dans les administrations publiques portent sur l'existence de cellules ou de regroupements à caractère politique dans notre administration publique, également la visibilité des signes distinctifs des partis politiques, mais aussi les nominations ou les recrutements à caractère politique dans notre administration. Cet avant-projet de loi permet de différencier les fonctions politiques et celles techniques. Les étalons juniors sont présents au Niger pour le tournoi de football UFOA B. Ils livrent cet après-midi à partir de 16h temps universel leur demi-finale contre les juniors béninois. La deuxième demi-finale oppose à 18h temps universel la Côte d'Ivoire au Nigeria. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Mooré avec Zakaria Kabouré. Au revoir. Y bara kʋsgo yãmb sẽn get Savan TV rũnd kãngã yibeoogã wã tɩ yaa wakat sẽn ta tɩ d na n dɩk kibã koeese sẽn be d goamã roogã n taas yãmb. Rẽ n kɩte tɩ d na n deng n kẽnga karen-biisã pʋgẽ tɩ wĩngi tɩ rũnd kãngã yibeoogã yɛsa ad Burkina Faso karen-biis ninsã sẽn sokd b bãngr kãse sebr ninga sẽn boonda tɩ BEPC wã, b leb n bee wagsg zugu sẽn kẽed ne yʋʋsgrã wɛɛngẽ. Yaa zaam la sɩng yã na n maan dũnna n paase la na n tallame n tãage me kiuurã sẽn pis yaa sẽn wate sẽn kẽed ne wala yel-kãng pʋgẽ. B tẽega tɩ yaa zoeese n leb n paas ne lob kut gil n yɩɩd taaba la yɛla taab zugu la b sẽn na n wagse n bao sã yẽ ne kũun n kõb mense. D na n kell n kẽnga taoore sẽn kell n kẽed ne korengã wɛɛngẽ tɩ rasmã noorã bãnfoorã baobgã ade ne t'a soab soosa tɩg n bugsa karen-dot ninsã sẽn be beene sẽn yɩɩd fãa sẽn pa karamd b larem-biisdã korengo. Rẽ me n kɩte tɩ tõnd ministɛr ninga sẽn geta sã yẽ ne korengã yelle wĩnge tɩ bãmb sũur sãamame neb sẽn dat n sãam tõnd korengã wotone wã. La ministɛrã wĩngame tɩ bãmb na n pʋgame n ges bal-balle la b tõog n ges yõ-kolgã yelle sẽn kẽed ne korengã sẽn na yɩla tɩ neb ninsã sẽn n kẽed n bugd b korengã wotone wã b dat bũmb ninga bɩ tɩ b raabã pa tõog n pid ye. B sã n kẽng ne nasaara wã nug tʋm-tʋmdb pʋgẽ rẽ tɩ fonction publique pʋgẽ ad sẽn sɩng ne hal zaame b tigsg n zĩnd n be Burkina Faso kaane sẽn na yɩl n tõog n zĩnd n gese b sẽn na n gese n manes yɛla wʋsgo sẽn kẽede ne nasaara wã nug tʋm-tʋmdbã pʋgẽ tɩ bala wĩndgame tɩ politika taoor dãmba bãmb kẽesa b toogo sã ne nasaara wã nug tʋm-tʋʋm pʋgẽ. Rẽ me n kete tɩ b zĩnd wotone n na n bal n ning bũmb fãa ne a zĩigẽ zĩnd n bala pʋgã wĩndgame tɩ sã n gese wala na goos ne ra tʋm-tʋʋm pʋgẽ wĩndgdame tɩ politika rãmba no-rʋsgo b me n dɩka politika teedo n tɩg n be sã ne tʋʋma roog pʋgẽ rẽ tɩ wala b futu ne teeda taaba n leb n paasdme politicien mam b me n kẽesa b toogo sẽn na yɩl n tõog n ning neb tʋʋm zĩisẽ bɩ b tõog n yãk neb tʋʋm zĩisẽ. Rẽ me n kɩte tɩ b sĩnd nin-taab n na n sõs wotone wã b na n tõog n dɩka noe sẽn na yɩl n tɩg n zĩnig Assemblée nationale pʋga tɩ b kos sore tɩ b tõog n weele tɩ b bãng tʋʋma a yiibã n welge. D na n tɩg n baasa ne yãmb yĩgsgrã n wĩndgi tɩ wakat kãngã wã Burkina Faso étalon junior rẽ tɩ kom-bi-biibã ad b bee Niger soolem wã yaa b sẽn sogende tɩ yaa rũnd kãngã zaabra la b na n kẽ wagsg pʋgẽ sẽn kẽed ne Coupe UFOA wã. Coupe UFOA me sẽn tõoda yaa sẽn na yɩl n tõog n yãk neb ninsi sẽn na n kẽng n tɩg n tõ kanda sẽn yaa junior dãmbã wagsgo sẽn tʋg n zĩnd Égypte soolem wã de tɩ 2023 yʋʋmdã. Rẽ n soog tɩ yaa rũnd kãngã zaabra la Burkina Faso étalon wã. Bãmb na n teeg ne bene yaa zaabr wakata naas sasa la sã ne bala yembrã na n yɩ yʋng wakata a yoob sasa la Côte d'Ivoire juniorã bãmb ne Nigeria juniorã me na n yek taabã sẽn ket n kẽede ne coupe UFOA pʋgẽ. Kiba koɛɛsã na n teka zĩ-kãngã rẽ so tɩ d pʋʋsd yãmb fãa gilli sẽn dɩk sɩd n conseil ne Savane TV kell n pae tõnd kelgr pʋgẽ.